السلام عليكم. асхьабаш белхабеш, дийцача умматех цхьа наха дар фатва. Хьа элчанна тхо дукха дезар дий, беза бахта хьа элчано, иттанчу цу гӀийлачун эшар дий. Хьа даккхийчу кагийчу Москва миношта, хьа гешт де. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Иштта долаш да, нах дукха хьайга ухар, наьна воша Махьмад, Манаш тхьовра. Кхетар шолха саг ву, кхетар яхьан, еш, хьатӀа. ХьатӀа долаш да, я шуна, хьа. Хала да. Махьмад Сади, дукха ву кхетар. Машин да. Иса, аш бархал я.